Sele kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo eniphulaphuleni kuzo ivukani community radio sithi la kamandi ingoma freshly ground esithi nomvula thatha sibeka kanye phaa kwimizuzu masezibe yi-6 bethile intsimbi yesixhenxe kwisikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio. Igama lonkqubo itsho ithi ezolimo ngapha komboko ndingumakhaya wakwamzambo umnqongo untsundu usophitsho sithe ncwadalala ke sobabini mphulaphuli kambe ke kungomvulo entsukwini masiyenze bengumhla wama-29 kwinyanga kaJanuwari kulo mnyaka ka-2024 sitsho sithi siyazamkelela wena mphulaphuli sikwatsho kananjalo sithi enkosi kakhulu ngokhetha kambe ke ngotyumba isikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community radio station. Yakhumbula eyazi ke rhoqo ngemivulo siye sibe kanti sijonga impilo ntle apha emfuyweni mphulaphuli wevukani FM sikunye naye ke utata uSivuyile Nqeto ozazi zonke ke ingakumbi amachiza apha emfuyweni. Namhlanje umcimbi esihleli phezu kwawo nesiwushukuxayo izifo zemfuyo ezinganyangekiyo kwaye ezibulala ngesiquphe nendlela esingazilawula ngayo apha enyakeni. Sijonge ke lo mcimbi kananjalo sibone uba ngaba ezifo zinganyangekiyo kodwa ke kungenziwa njani khona ukuze zibe kanti ziyalawulwa khona ukuze imfuyo yakho ibe kanti sempilweni eyiyo. Mandingabe ndithetha kakhulu ngoba ukhona oyazi yonke le nto utata uNqeto. Uba uNqeto masikubulise kwakho namhlanje mhlekazi wam kambe ke sikunike nethuba lokuba ngaba uzibulisele kumfama ekhaya. Sasasiba ndizibulisele kuwe ndibulise kakhulu kubaphulaphuli bevukani community radio. Well, nkosi kakhulu Mr. Nqeto kambe ke sisitsho sithi siyakwamkela kwakho kolusuku lanamhlanje. Well, masingene Mr. Nqeto, namhlanje uza ngomcimbi obaluleke kakhulu. Hleze omnye umfama ebengayazi ngoba yeyi kanti kukho nezifo ezinganyangekiyo kwalapha emfuyweni. Ndiyakunika ke ungene phantsi kwesi sihloko singaso namhlanje uchobise umphulaphuli ekhaya. Msasazi bese ndibulele namhlanje sizawujonga izifo ezibulala ngesaquphe, izifo ezo ezinganyangekiyo, kodwa ke sijonge indlela esingathi sizisebenzise ukulawula ezo zifo apha enyakeni msasazi. Msasazi, kodwa ke ndifuna ndiqale ndiyitsho into ethi amafama ayalahlekwa imfuyo yawo. Indawo esendiye kuzo amafama ayafelwa imfuyo yawo. Amafama ayalahlekwa ngamathole, ayalahlekwa ngamatakane, ziyalahleka nditsho nesezindala. Xa uyilandelela ke lento kukungabi nalo ulwazi msasazi yokuqala into endiyiqapheleyo. Eyesibini msasazi, abanye ewe bazifuyile kodwa ubone into yoba uhoyo alukho ncam msasazi. Abanye bazifuyile msasazi kodwa ke abaziqondi into yoba bakwibusiness. Yes. Xa ukwibhizinesi ke msasazi uchitha imali xa ufuna ukwenza imali. Yes. Now ingxaki ke eyenzekayo into okokuba kujongwe ezi nkomo, kujongwe ezi gusha. Ingafuna ungenwa le yoba kufuneke kuchithwe imali ukuze ziphile. Kaloku nawe mfama ukuze ube uyaphila nabantwana bakho kwabe ingabikho mnandi kuyiwa kwagqirha. Kwakulanjwa kufuneka ukutya and ukutya kungiwa emasimini okanye kungenwa ezipokothweni. Amafama ke amaninzi ke msasazi zithi zakuba namakhalane, ndenza umzekelo, kukhalazela urhulumente. Ewe urhulumente uyancedisa ngamaxesha athile kodwa kumbuzo zezikabani msasazi. Impendulo zezomnikazi wazo. Umnikazi wazo ke ekufuneke inguye oncediswayo, ayinguye oncedisa urhulumente kwizinto zakhe, ingase sibe naloo nto ngaphakathi ezingqondweni zethu. Kodwa ke yonke le nto msasazi yenziwa kukungadibanisi ixabiso lazo. Uba umfama yazi into yoba xa ndinezi nkomo
ndinemali apho. Xa ndinezigusha ndinemali apho. Amafama uyofumanisa into yokuba kujongwe nje inkomo, kujongwe nje igusha, akujongwanga imali. Yiloo nto naxa sezisifa msasazi, ubone into yoba kufa nje inkomo, kufa nje igusha, akho nto ithi ndilahlekwe Ndilahlekele yimalini imali, msasazi. yes. Ukanti xa sinodeske siyofika kwindawo ethi apha ndigcinise imali yam ekunga and kulo nyaka ndifuna uyikhulisa le mali ndiyofika kulaa ndawo. And uba kufe amatakane, mandiyazi uba kufe i-10 yamatakane, Yes. ithi loo nto i-12,000 indilahlekile msasazi. Uba Mm. kufe i-20 yamatakane, ithi loo nto i-24,000 indilahlekile msasazi. Yes, yes. Ukuba kufe i-30 yamatakane, ithi loo nto i-36,000 indilahlekile Inkinga. mntazazi. Deske siyofika ke kolo qondo lolwazi, siya kuyiqonda into yoba yinto le nto sinayo. And ziibhanki zethu ezi. Nootatomkhulu zange babe nazo ezi bhanki sizibiza ngamagama namhlanje. Eyona bhanki babezingca beneqhayiya ngayo yayingumthonyama msasazi. So kwenzeka ntoni? Now andikho ke kuloo ndawo msasazi. Eyona ndawo ndikuyo namhlanje into ethi nazi ke izifo zifika njengamasela ebusuku, ngoba ezi zifo ngangendlela eziyingxaki ngayo zibulala ngesaquphe msasazi. And Okay. xa zibulala ngesaquphe ithi loo nto awunayo nembali yoba kuqale kwenzeka ntoni ngaphandle koba uyibone seyithe gingilili phaa ilele msasazi. Yes. And yenza loo nto ke kungabikho nokuthi ndingake ndisebenzise machiza athile ukuncedisa msasazi, ngoba esi sifo sibalulekile. Esi sifo sibulala ngesaquphe. Eyona nto ibalulekileyo ke msasazi, umfama engumfuyi kwingingqi yakhe kubalulekile into yoba makazazi into yoba zeziphi izifo ezindibethayo kule ngingqi, zeziphi ezinyangekayo, zeziphi ezinganyangekiyo, zeziphi ezibulala ngesaquphe. Umfama ke ochophe phezu kwezithende uyayiqokelela yonke loo mbali leyo, and yiloo mbali lwazi ngokwengingqi yakhe emxhobisayo atsho akwazi ukucwangcisa into yoba orayithi lo nyaka ndizawuma ngolu hlobo. Now once ukwazi ke into yoba zeziphi izifo ezindibethayo, izeziphi ezibulala ngesaquphe, uqala ke ngoku usondelelane negosa lonyango mfuyo okanye nogqirha wemfuyo okufutshane nawe, akuncedise nizokwazi into yokuba nibe nesicwangciso esicacileyo sokokuba ningazilawula kanjani ezi zifo apha enyakeni. Yofumanisa ke amafama akwaziwa negosa lonyango mfuyo, umfama afanele uba iingxaki zakhe Adibane nazo. uzisa kuzo. Ukanti iwadi newadi msasazi inegosa lonyango mfuyo. Loo wadi ingenalo igosa lonyango mfuyo, ukhona umphathi waloo dolophu okwaziyo ukwenza amacebo into yokuba olu lwazi lungafikelela kanjani msasazi. Yes. Msasazi, ndifuna ke singene ke kwezi zifo ke sizithathe nganye nganye msasazi. Okay. Ezi ziyingxaki kakhulu. Okay. Siza kuqala ngesifo unomkhonwana msasazi. Isifo unomkhonwana, the black quarter or the quarter evil ngokwasemzini, kodwa ke ngokwasekhaya sithi ngunomkhonwana msasazi. Yes. Esi sifo sisifo esiyingxaki kakhulu ezinkomeni, sikwayingxaki ezigusheni, sikwayingxaki ezibhokhweni. Kodwa ke asiyongxaki kangako wena apha ezigusheni nasezibhokhweni, siyingxaki worse ezinkomeni msasazi. And esi sifo msasazi ithole elibonakala lingena ngxaki namhlanje kusakusasa selifile. Xa sithetha mandisuse nale ndawo yethole msasazi, ezi nkomo zisakhulayo zizo ezisengxakini kakhulu kwesi sifo kuthiwa ngunomkhonwana. Kangangoba sideske sibizwe ngoba sisifo somgqeku, ithetha ukuthi loo nto sisifo salo mhlambi usakhulayo, sisifo salo mhlambi usemncinci msasazi. Senditshilo ke ndathi le ntsholongwane eyenza esi sifo yona ingqala ngqo kwezi zilwanyana zisakhulayo, futhi ezi zilwanyana zikwimeko entle msasazi, ingakumbi ezi zilwanyana zondliwa kumadlelo
amahle and ahlaseleka kakhulu la mathole xa ekwisigaba senyanga yethoba ukuya kwiminyaka emibini. Lelona xesha ke le ntsholongwane yenza ingxaki kakhulu. Le ntsholongwane ke msasazi ifumaneka ingamagqudwana amancinci ahleli phaya emhlabeni msasazi. Yes. And angahlala phaya emhlabeni okanye angahlala phaya kwisilwanyana iinyanga kungabonakali kugula kanti ifukamile nje phaya. Now ilinde nje mhla inkomo yabe idibene nengozi. Ingozi ke isenoba kukubethwa kwayo, isenoba kukubetheka kwayo, isenoba kukungqubeka kwayo, isenoba kukuhlatywa kwayo. Zonke ezo zinto ezo zithi zikhokhelele ekubeni le ntsholongwane ifumane ithuba lokuphila, ifumane ithuba lokuphindaphindana. Xa sithi ukuphindaphindana ifumane ithuba lokuzala ezinye iintsholongwane, itsho igcwale kakhulu apha emzimbeni. Ngamanye amazwi yintsholongwane ephila kakhulu kwindawo engenamongomoya. Okay. Ingena ngendawo engenamongomoya because wakubethwa kwenkomo okanye ingqubeke, kwakufa isikhumba kulaa ndawo, laa ntsholongwane ifumana ukuphila, laa ntsholongwane ifumana ukuphindaphindana msasazi. Iigusha ke zona zithi zichaneke kakhulu ngelaa xesha lomchebo. Izikere xa zithe zahamba esikhumbeni, loo nto ikhokhelela into yoba ezaa zilonda xa zingathi ziyaphola kubekho laa khokho. Olaa khokho lolu kanye ifike le ntsholongwane ifumane ukunaba, ukwanda, ukuzala kakhulu msasazi. Yes. Besenditshilo ke ndathi la magqudwana ale ntsholongwane afumaneka phaa emhlabeni, ayafumaneka nasemanzini. Ngezo ndawo ke msasazi kulapho ingca ihluma khona, kulapho iinkomo zisela khona, kulapho iinkomo zitya khona. Zithi ke koko kutya kwazo loo ngca okanye okokusela loo manzi zithi ziyithathe ziyingenise ngaphakathi. Ithi ke ithathwe ligwazi ukuya ezihlunwini msasazi. Ngamanye amaxesha le nkomo xa isitya, ingakumbi xa isitya ingca eyomileyo ethi yenze ukusika kubekho amanxeba apha ngaphakathi emlonyeni, ezo meko zaloo mancetyana zivule ikroba elivuma kakuhle kakhulu ukungena kwale ntsholongwane msasazi. Besenditshilo ke ndathi la magqudwana ale ntsholongwane akungena ngaphakathi athi athathwe ligazi athi ayozifihla kwiindawo ezithile apha emzimbeni, alinde nje ithuba elivumayo into yoba makakwazi ukuphindaphindana, ukunaba, ukuzala kakhulu msasazi. Ke ngesi isifo ayithi inkomo enaso yosulele enye inkomo. Okay. So ifumaneka le ntsholongwane ngolu hlobo sele ndiyicacisile msasazi. Yes. Esi sifo ke msasazi xa sisiya ke kwiimpawu zoba le nkomo izibonakalisa kanjani, funeke siyibambe into ethi sisifo esikho ngamaxesha athile, ingakumbi ehlotyeni, ingakumbi ekwindla msasazi. Ngala maxesha ke emvula kakhulu, esi sifo ke siyingxaki kakhulu ngelo xesha msasazi. Uba ke esi sifo esibulala ngesaquphe, loo nkomo, loo gusha, loo bhokhwe ungangaboni nampawu zakugula msasazi. Okay. Yiloo nto ke oogqirha iya ibe ngabo wena ngamanye amaxesha abathi bayibone into yoba isakuphila, igula sesi sifo, kuba benezinto abaye baziqwalasele, ubushushu obuphezulu, ukungafuni kutya, ukungasilwa kakuhle kokutya esiswini phaya, ukudumba kweendawo ezithile, ingakumbi izihlunu msasazi. Izihlunu zomlenze, izihlunu zomkhono, izihlunu zentamo, zezona ndawo zithi zihlaseleke. And kule nkomo ihlaselekileyo kuthi kubekho ukudumba, kudumba oko othi xa ukuphatha, ukucofa, ibe ngathi sisponji laa ndawo. Kuthi kusekho ke okokuba ngathi sisponji, ishushu kakhulu, ekuhambeni kwethuba ivele ibande nkca msasazi. And loo ndawo okanye loo mlenze ithi inkomo ingaziva kuyo, nokokuba ingabethwa kuloo ndawo
ayisaziva uba yona ngoba akusekho gazi elihambayo kulaa ndawo msasazi. Wow. Mr. Nqeto, phambi koba ube kanti uyaqhuba, masimkhumbuze kambe umphulaphula ongenayo ekhaya imizuzu xa ingama-20 ibethile yasixhenxe intsimbi ukuba ngaba mphulaphuli, umba namhlanje esiwushukuxayo kambe ke sithetha ngawo zizifo zemfuyo ezinganyangekiyo kwaye ke ezibulala ngesaquphe. Sizama ke uza nendlela yezithinteli, uyazicalucalula ke uMr. Nqeto zonke ezi zifo ezo ngethemba elikhulu ke nawe mphulaphula uyibambile. Kambe ke nawe pha ethubeni uMr. Nqeto uya kukunika ithuba lokuba ngaba ubuze lo mbuzo nomdla wokuba ngaba ube kanti ufuna ucaciselwa kuwo pha kwa-073 849 1740 073 849 1740 kungenjalo 072 514 5381. Ngumnxeba lowo ungasisalela ke kwezo nombolo, ushiye nje ushicilelo lwakho le-voice note kwa-073 849 1740. Sikhona kwi-SMS line yethu engu-47126 47126. Facebook ezolimo @Vukani Community Radio. Well, mandukunike Mr. Nqeto uphinde uqhube tatam. Ndiyabulela msasazi. Kuloo mfama ke azikhangelelayo okanye xa ebize igosa lonyango mfuyo okanye ugqirha, xa kusenziwa utyando kuleyo ifileyo ikhawuleza isisu sigcwale umoya and eso silwanyana sifileyo sikhawuleze sibole msasazi. Izihlunu ke njengoba besezishilo siba ngathi sisponge, kodwa ke kulaa ndawo idumbileyo kubakho ukunuka muncu msasazi. Phaya emlonyeni naphaya ngasemva pha ikhupha khona ubulongwe okanye ingqatha kuthi kubekho igwetyana elenzekayo. Kodwa ke ezi zihlunu zihlaselekileyo zona xa ufika pha kuso siba ngathi sinegas esinayo, siba mnyama ngekwebala msasazi. Usijongile nje ayisosihlunu sibonakala isisihlunu, sibonakala nyhani sinegas, kukho umoya, make siyibeke ngolo hlobo, and simnyama ngokwebala. Yes. Esi sifo ke msasazi siyathintelwa. Now uba siyakhumbula mafama sithe esi sifo siyingxaki kwakuna imvula, kwakubakho ubushushu kakhulu, ingakumbi ehlotyeni nasekwindla. Ithetha ukuthi ke ungumfama oqulayo lingakafiki eli xesha uzazi nje into yokuba esi sifo siyingxaki kakhulu, funeka uqalise ke lingekafiki elo xesha uthintele. Sasazi masitsho into ethi amafama afelwe kakhulu yimfuyo esakhulayo ibulawa sesi sifo, and ndiqinisekile banintsi asele bezibona into yokokuba siso kanye nyhani esi sifo esibabethileyo msasazi. Okay. Now uthintela obizwa ngoba yi-Decasure, lo thintela ayi-Decasure uthintela esifo nezinye izifo, nguthintela oqulathe izifo ezili-10 eyedwa, and kwezo zifo zili-10 kukho nesi sifo sithi sisifo unomkhonwana, the black water, okanye isifo somqeko. Omnye uthintela obizwa ngoba yi-Oviclos P, amafama amazi kakhulu njengothintela wesifo sengqele. Kwezinye izifo ezibaliweyo pha sesi sifo unomkhonwana, i-Oviclos P ithintela izifo ezi-5 msasazi esinobiza kuso isifo unomkhonwana, isifo sengqele, isifo unonkqi, isifo sokudumba kwentloko. Ezo zifo ezo msasazi zizifo ezibulala kakhulu ematakaneni, zizifo ezibulala kakhulu ezigusheni, zizifo ezibulala kakhulu ezibhokhweni. So i-Oviclos P inguthintela ke wezo zifo, kodwa ke okwangoku sikunomkhonwana. So xa uzazi uba ukwingingqi obethwa kuyo ngunomkhonwana, qiniseka into yokokuba unayo, uyifakile i-Decasure. Make ndiyilungise le ndawo ndithi masiqinisekise uba unayo i-Decasure. Yes. Ezi zitofu msasazi zingothintela ayizo zitofu uzibekayo ulinde ixesha elide, ingakumbi kulo mcimbi we-load shedding. Yes. Ngoba othintela zizitofu ezifuna ubushushu obusezantsi, kodwa nobusezantsi ingadeski ibe ngumkhenkce. Okay. Ndicela sibaleke siye evenkileni. Ndiyabulela. Uzele impumelelo, amathamsanqa novuyo.
Singu-Elliott Brothers Auctioneers, sisafuna ukunceda wena wandise umhlambi wakho. Yiza kwiseyile yethu yamathokazi amithiyo apha kwi-200 ngolwesithathu umhla we-21 kuFebruwari 2024. Siza kube sikulindile mphulaphuli eStackstrom eFarm Temeda. Ukanti emnxebeni uEddie Lopno ulinde ukuphendula yonke imibuzo yakho. Mtsalela umnxeba ku-082 801 2545. Kukho imimiselo nemiqathango. Elliott Brothers Auctioneers, tried, tested and trusted since 1910. Awuye, alright, sabuya ke kwela cala levenkile imizuzu ngama-26 bethile intsimbi yesixhenxe zezolimo. Mr. Nqeto, masiphinde sizibuyisele intambo kuwe tata. Besisagqibezela ke Yes, msasazi yes. kwesi sifo unomkhonwana Unomkhonwana, sisithi omnye wabathintela uyakunceda yi-Decasure okanye i-Oviclos P. Le Decasure siyikhuthaza kakhulu ke yona ezigusheni ezindala, sikwayikhuthaza kakhulu ezinkomeni nasemathuleni. Ze i-Oviclos P siyikhuthaze kakhulu ematakaneni ngesizathu sokokuba la matakane anenyanga ukuya kunyaka, eyona nto iwabulala kakhulu sisifo sengqele. Yes. Ngala matakane kaloku mphulaphula ufika phaa ngaphakathi, ufike imiphunga ibomvu, ufike imiphunga idumbile, ngamanye amaxesha ufike ithe nca ezimbanjeni. Xa utsala lo mphunga awusuki phaya ezimbanjeni. Ngamanye amaxesha xa sesihambele esifo kubekho ukubola phaya emiphungeni. Yile gusha iba nogwebu eliphuma ngempumlo, yile gusha ikhohlela kakhulu msasazi. Now esa sifo ke siyingxaki kakhulu ematakaneni. Now xa uthintela isifo unomkhonwana usebenzisa i-Oviclos P, esi sifo sosithintela. Ze sikhumbule msasazi, amatakane xa ezawuthenwa, ingakumbi ezawuthenwa ngerabha, kukho intsholongwane phaa emhlabeni elalele nje okwakufakwa isikhumba, iphila kakhulu kwinyama ezifileyo, yakungena ngaphakathi ibulala imizwa, iyenze le nkomo elitakane libe ngathi line-stroke, vele umzimba liyeke liqine nkqi iinyawo ezi zoyi-4. Yiloo nto kusithiwa esasifo ngumhlathi nkqi okanye ngunonkqi, ngoba imihlathi le iyatshixeka msasazi. Now sinengxaki yeenkunzi zegusha ezithanda ukulwa, zivuleke amanxeba. Kukho intsholongwane evuyelela okwakungena okwakubakho kwenxeba. Yabona ke sithi inkunzi zegusha, igusha noba zizimazi ziyathanda ungquzulana. Kwakubakho ke amanxetyana eza ntsholongwane, ukuhlobo lwentsholongwane olungena kwela nxeba lasentloko, kudumbe ubuso bonke msasazi. Xa uthintele nge-Oviclos P ukwathintele neso sifo. Ibe sisifo sokopha kwamathumbu, i-red gut. Xa uthintele nge-Oviclos P ukwathintele esa sifo. Sisifo ke esivuyisana kakhulu neli xesha lasehlotyeni, ngeli xesha ingca ihlaza. Siphinde sivuyisane kakhulu namafama azilimeleyo igusha phaya ebusika. Eza gusha zitya kuhlaza oluhlaza yaka. Le ntsholongwane ithi iziphindaphinde kakhulu phaa ngaphakathi, kubekho okwakopha kwemithambo yethumbu msasazi. Kubekho esi sifo kuthi sibulala ngesaquphe ke naso. Avulelo ongena kulaa ngca lamatakane, uyafika wena noba kusemveni kwe-awari kukho selithe gilili phaa. But xa ulijonga ke ngoku lona eli nalo life ngesaquphe, xa ulandela ngotyando uyofumanisa uba sesi sifo msasazi. I-Decasure siyikhuthaza kakhulu, besendishilo kwezi zindala, ngu-3 milliliters itakane, itakane legusha, yes, ikwangu-3 milliliters noba igusha endala. Umlinganiselo uyi-1 ihlatywa phantsi kofele. Ukanti le Decasure ngu-5 milliliters inkomo, ikwangu-5 milliliters ithole. Umlinganiselo mnye, nayo ihlatywa phantsi kofele. I-Oviclos P ngu-2 milliliters ilitakane, ngu-2 milliliters igusha endala, nayo ihlatywa phantsi kofele. Ndifuna siyibambe ke mafama into ethi i-Oviclos P ezigusheni, ezibhokhweni, ematakaneni. I-Decasure ezinkomeni, ezigusheni, ematholeni, ematakaneni. Wow.
Sesazi kwisifo endisibalulekisa kakhulu esibizwa ngokuba sisifo sokuyeka kolwimi ngokwasemzini yi-botulism. Esi sifo ke msasazi sona sivele inyama ezithile ziyeke apha emzimbeni msasazi. Siyakubalula kakhulu ulwimi oluvele luphumele ngaphandle lube lude luyeke ngaphandle msasazi. Ayikwazi ukululawula ukulibuyisela ngaphandle ngaphakathi. Yiloo nto sisithi sisifo sokuyeka kolwimi. Esi sifo sihlasela kakhulu inkomo. Esi sifo msasazi sona senziwa yipoison ethi yenze usuleleko, and le poison ihlasela kakhulu izihlunu, ingakumbi ezi zisebenza ngokuhlafuna izihlunu, izihlunu zomlomo, izihlunu ezisetyenziswa xa kuginywa. Xa kuginywa msasazi kweza zihlunu, kukho elaa thumbu, umbiza. Umbiza usisihlunu, esaa sihlunu ke sesisenza ukutya kwehle kakuhle ukuyongena esiswini. Kuyayeka kumbiza ukusebenza kuba uparalyzed okanye imizwa iyekiswe sesi sifo. Ewe, ndithe singena ezinkomeni, kodwa ke esi siyafumaneka ezigusheni, siyafumaneka ezibhokhweni, siyafumaneka emahasheni, ezidonkini, ezinkukhwini nakwingciniba. Siyafumaneka nasezihagwini esi sifo sokuyeka kolwimi, ukanti sideske siyofumaneka nasebantwini msasazi. Well, Mr. Nqeto, imizuzu ngoku iyi-28 ndiyakuva ngawe ke ukuba ngaba xa sesiya kubo okanye ube kanti usaqhuba. Imizuzu ngoku iyi-28 before sitsho sithi ngu-8 o'clock. Mphulaphuli ngu-073 849 1740, 073 849 1740. Kusemnqabeni apho kungenjalo sijonge phaa kwa-072 514 5381. Sikhona phaa kwi-SMS line yethu engu-47126, kuFacebook ezolimo @Vukani Community Radio. Over to you, Mr. Nqeto. Le ntsholongwane ke msasazi kakhulu ifumaneka kwezi zondlo ziye ziluhlaza. Yes. Ziya zenziwe zakungunda msasazi. Umzekelo, Yes. uba uthathe umbona olinyiweyo, uthathe uyowungundisa kuba ufuna ukwenza isilage. Yakungunda yindawo evuma kakuhle kakhulu ukuba le ntsholongwane mayiphile msasazi. Yes. Umlomo yenze zonke ezaa zinto besele ndizicacisile msasazi. Le ntsholongwane izibonakalisa ngendlela, kodwa ke andifuni unaba ndiye apho msasazi. But eyona nto ndifuna siyicacise kakhulu into ethi le ntsholongwane msasazi ivuyelana kakhulu ukungena emzimbeni xa umzimba uthe walamba ngesakhamzimba esibizwa ngokuba yi-phosphorus msasazi. Now yabona ke i-phosphorus ingxaki yayo xa yomile iyehla iyotshona ngaphantsi ezingcanjini. Now inkomo umzimba ulambe kakhulu kwesi sakhamzimba. Now umzimba ke wakulamba kwesi sakhamzimba urhalela kakhulu amathambo msasazi. Zideske ziyofika nakwiplastiki, kodwa kakhulu uyawufika inkomo zingesuki kwindawo enamathambo. Isizathu sesokokuba esi sakhamzimba sinintsi emathanjeni. Okay. Yiloo nto zisitya la mathambo. La mathambo ke msasazi nawo okanye isilwanyana esifileyo msasazi siyindawo entle yokufumaneka kwale ntsholongwane yenza esi sifo solwimi sokuyeka kolwimi. So xa ziyotya la mathambo zisebungozini okuthatha le ntsholongwane. Ngamanye amazwi izilwanyana ezifele edlelweni kubekho la mathambo zime kakuhle ezaa ntsholongwane ukufumaneka phaya. Noba sisilwanyana, noba yimpuku, noba yikati, noba loo nto ifele edlelweni, la mathambo iinkomo zihamba ziyomunca wona, ziyotya wona kuba zifuna le phosphorus. Kanti kulapho le ntsholongwane yokuyeka kolwimi ithi izifihle khona msasazi. But ukuyishwankathela ke msasazi, esi sifo asinyangwa, esi sifo siyathintelwa. Yiloo nto kubalulekile phambi koba kufike ubusika
qinisekisa into yoba esi sifo usithintele. Thintela ke osetyenziswayo ubizwa ngokuba yi-triosure. La triosure udibanise izifo ezithathu. Sesisifo sokuyeka kolwimi, sesifo esibizwa uba ngudila okanye inyama yamakhwenkwe, phecelezi i-anthrax, ibe sisifo unomkhonwana. Yi-triosure kuthintela okuqinisekisa uba ukuthintelela ezi zifo zithathu zidityanisiwe, msasazi. So xa uthintela esi sifo sokuyeka kolwimi uyazazi uba sowuthintele nesaa sifo samakhwenkwe besike sathetha ngaso phaa phezulu, udila. Now esi sifo ke msasazi besenditshilo ndathi asinyangwa, sisifo esithintelwayo nje kuphela, msasazi. Alright. Mphulaphuli, ndiyababona ke Mr. Nqeto bayangena kweli cala. Ndiyafuna ke sive uba ngaba uthini lo ngapha. Awubethe ezo nto zintshaba, awubethe nento kaNqeto uncitshane. Ndimamele, kanti bethini, ndimamele, ndisatyebisa. Listening is a skill. Satyeba ukutya kwendlela. Andikabi nambuzo, kwabethini. Okay, alright. Nguba umgcina ngapha eCalvary eLady Frank. Wasiba umgcina, siyabulela well. Khona ke bebhalile lapha ku-Facebook uGwaqa Sphe. Sithi molo msasazi no Mr. Nqeto, siyabulela kwivukani community radio. Nawe Mr. Nqeto uyasiphiliza uMr. Nqeto. Enika imfundiso, ndihlala ndifunda kuye. Akadinwa kusifundisa yanga, angangadinwa sithi uThixo makasigcinele yena from Lonele. Kulonele lo utshoyo kweli cala lingapha. Well, kuyabonakala ke Mr. Nqeto uba ngaba akabikho mntu unombuzo, nto nje batsho nabangaba bazibazile ngomonde. Singabe siqhuba ke tatam? Ndiyabulela msasazi. Masithathe isifo esigqugqise kakhulu nesiyingxaki ngoku, isifo sokudumba komlomo. Kuthiwa sisifo somlomo, kuthiwa yi-blue tongue okanye yi-blue tongue. Esi sifo msasazi sisifo esikho kakhulu ekuthwaseni kohlobo, kodwa siba worse ukuba ingxaki phakathi ehlotyeni, ekwindla msasazi. So eli xesha sikulo lixesha iigusha ezisengxakini kakhulu kwesi isifo msasazi. Kakhulu esi sifo sisasazwa ziimbuzane msasazi. Siyingxaki kakhulu ke eEurope, siyingxaki kakhulu eMzantsi Afrika, kodwa ke esi isifo umfama igusha yakhe ephethwe sesi sifo iba nobushushu obuphezulu ngokwasemzimbeni. Yiloo nto uboya, because iyabila pha phantsi koboya, umzimba ushushu kakhulu, uphinde ube lo mzimba unxibe laa dyasi ibuboya, kubakho kwakubila kakhulu ke msasazi. Yes. Yenza loo nto ke uboya obuhleli kubushushu obuphezulu kubekho obabumanzi buyucuka lula msasazi. Yiloo nto funeke siyazi into yoba xa uphethwe sesi sifo, igusha le umzimba lo uba ngathi utshisiwe msasazi, uboya buyasuka. Funeke siyohlule ke le nto kwibhula, funeke siyohlule le nto kwintwala, siyazi into yoba obu uboya isikhumba esi siba bomvu and siba ngathi sisikhumba esitshileyo, kodwa ke esitshiswe bubushushu obuthe baphezulu kakhulu, busuke ke uboya ngolo hlobo. Iba ngathi yozela njengoba ihleli phaa, ayikunqweneli ukutya and iphefumlela phezulu msasazi. Iinkophe ezi zamehlo kuvuza inantsika iinyembezi. Iimpumlo ezi nomlomo ujika ube bomvu. Uba umfama unomqwalasela, ulwimi oluya luyajika lube luhlaza, kuba kaloku esi sifo siyasocuthe apha emzimbeni, ingakumbi phaa emlonyeni. Le nto sithi ngumongomoya, the oxygen. Yiloo nto olwalwimi lujika lube buhlaza msasazi. Senditshilo ke ndathi imilebe iyadumba. Yes. Sizibonakalisa ke ngolo hlobo esifo. Intamo le iba buyigobela ecaleni, iyagoba intamo le xa kukho esi sifo msasazi. Yes. Le milebe ke msasazi nolu lwimi zibuhlungu kakhulu. Ze sikhumbule igusha kaloku itya ngemilebe, iqhawula ingca ngemilebe, ifake ngaphakathi, incediswa lulwimi xa seyingena ngaphakathi. Ngendlela intlungu eziba phezulu ngayo, ayikufuni ukutya le gusha. Ayingaba ayikufuni,
kuba imilebe nolwimi lubuhlungu kakhulu yenza loo nto ingabi namdla ekutyeni msasazi. Ubuye umfama unomqaphela le gusha ephethwe sesi sifo iba nento ngoku ibe ngathi ayifuni ukunyathela, iyachabasa xa ihamba and iphethe la manqina ngaphambili iwagoba inyathela ngengqiniba ezi msasazi. Xa uyiqwalasela ayilochwane, akukho kubola phakathi kwempuphu, kodwa phaya uphuphu luphela khona ludibana noboya bentungu. Uyawuqaphela into yoba tyhini kukho ukuba bomvu nokudumba okwenzekileyo phayana. Zezi ntlungu zimandla zenza into yoba le gusha mayingakwazi ukunyathela ngamanqina wonke. Yindlela ke yonke osibona ngayo isifo somlomo. But into ebalulekileyo ke msasazi, esi isifo xa uhlaselwe siso, loo gusha leyo mayikhawuleze isuswe kwindawo ezinelanga elitshisayo, iyobekwa emthunzini, isondezelwe amanzi okusela, isondezelwe ukutya, ingca elihlaza msasazi. La manzi msasazi kubalulekile ibe ngamanzi axhotyisiweyo ngezakhamzimba, ingakumbi laa nto kuthiwa yi-complex forte. Complex forte igudi kakhulu ukuxhobisa umzimba ngezakhamzimba ezidingwa ngumzimba. Kulaa manzi ke iwaselayo yakunqanwa njengoba ihleli phaa emthunzini, mayisele amanzi afakwe i-complex forte. Ibalulekile ke mayingasoloko ibanjwa ngoba iyakhawuleza uphelelwa ngamandla xa isoloko igusha. Noxa nje igula ike ingafuni ukubanjwa, ifuna ukulwa, isebenzisa le ntwana incinci ke ngoku yamandla. Yiloo nto sisithi nqaba apha ekusolokweni ube uyayibamba. Yiloo nto kubalulekile into yoba esi sifo masithintelwe ngothintela waso obizwa uba yi-blue tongue vaccine okanye i-Bluvac. Bluvax ngomnye onomsebenzisa kwabathintela ababini ukuthintela esi sifo. Usithintela iimbuzane zingekabikho. Iimbuzane azikabikho ebusika, iimbuzane ziyaqalisa uba khona entwasahlobo. So elona xesha lirayithi lokuthintela nguJuni, Julayi, ekuqalekeni kukaAugust. Qinisekisa into yoba esi sifo sele usithintele, ngoba sakufika sinika ilahleko kakhulu elento emfuyweni yakho. Kodwa ke kubalulekile into yokokuba iimazi zegusha zona qinisekisa uyazithintela iiveki ezintathu phambi koba ziphathwe zinkunzi. Ungazithinteli seziphethwe zinkunzi msasazi. Ukanti amatakane wona kubalulekile into yoba makafumane umthubi kangangoko kwezi gusha bezithintelwe ngalathintela. Umthubi ke sisixhobo esixhobisa amatakane azalwa ngoonina engaxhotyiswanga ukumelana neemeko zalapha ngaphandle. So kufuneka awufumane lo mthubi kunina obeke apha enyakeni wafumana lo thintela. Laa mthubi ukwaweza izixhobo zokuba namatakane akwazi ukumelana nale ngxaki yesi sifo esigqibo ukusibalisa msasazi. Iinkunzi zona qinisekisa into yoba zifumana uthintela iinyanga ezimbini zonke phambi koba ziye ekukhweleni msasazi. So mazingathi sezizokhwela ziyatyhafa, ziyacubhuka kakhulu xa uthe wazifaka abathintela sele kukufutshane uba maziqabele ezimazini. Yiloo nto ke kusithiwa ubuncikane iinyanga ezimbini phambi koba zikhwele. Qinisekisa into yoba ubuzithintele ngalo thintela msasazi. And nciphisa ukuhambisa esi sifo ngokuthi loo naliti ubutofe ngayo uqinisekise into yoba phambi koba uyotofa enye igusha uyifaka kumanzi okubulala amagciwane, ngamanzi atshisayo ke msasazi. Awuzuthatha ispirithi nezinye izibulala amagciwane uyofaka inaliti ozotofa ngayo, ngoba ukwabulala lo thintela xa usenza njalo. So amanzi ashushu ngawona abalulekileyo ukubulala intsholongwane engadlulela kwenye igusha ukuba yenzeka loo nto ngenxa losuleleko oluza ngenaliti. Kubalulekile ke igusha ke msasazi zibhekeliswe kwimigxobhozo kumadami. Ngoba kulapho kaloku iimbuzane eziphila khona. Xa kutshisa msasazi, iimbuzane azikho
kude namanzi, zihamba ziyohlala kufutshane namanzi ngoba zifuna umoya ophephezelayo osoloko unobushushu obuphantsi. Ezo ndawo ke ezo zezi ndawo zizalela amaqanda kukhule abantwana bazo. Now iigusha xa ziyotya phayana iimbuzane ziyazilwela kwezi gusha ngoba zithi zizilume apha emlebeni. Olwalamvila ke lolu lwenza kudumbe umlomo. So yiloo nto ke kubalulekile into yoba iigusha masizilumkele uba sihlale kwindawo enemigqobhozo. Wow. Mazihlale kwezo ndawo uba ubuthintele, msasazi. Yes. Now esi sifo ke besithe asinyangwa, kodwa esi sifo, msasazi, iyakwazi ukusinda igusha uba uthe wayiqinisekisa into yoba uyitofile ngeMaxitet 13.5%, wayitofa ngeMaxibico Super, yasela amanzi ane-complex forte. Naku ukwenzeka once le gusha ihlaselwe sesi sifo iba phantsi koxinzelelo, laa nto sithi sistress. Once ibe phantsi koxinzelelo kuvuleka igate apha emzimbeni. Ngamanye amazwi amajoni omzimba aba phantsi okanye amajoni omzimba ayafa ngalaa gade intsholongwane kaloku ezizokwenza izifo apha kwezi gusha. So xa etyhafile ke ngoku la majoni omzimba, zonke ezinye iintsholongwane zifumana itshansi entle yokungena. Le gusha ibisajongene nale ngxaki uba inale ntsholongwane yesifo somlomo, ngoku kungenelele igqiza elininzi lezinye iintsholongwane, nto leyo ikhawuleza ibulale. So iMaxitet 13.5% ivala laa gate yokungena kwezinye iintsholongwane. iMaxibico yona yondla amajoni omzimba, iwenza abe semandleni, iyenza le gusha icacele ukutya, msasazi. Kuncedisa kakhulu into yoba phaya ngaphakathi esiswini ezaa rhorho zimsebenzi, kukusilwa kokutya, zifumane amandla okusebenza, zikusila okwakutya. Okwakusilwa kokwakutya ke, msasazi, kuncedisa kwinto elo hlobo. Ezi gusha xa ziyitya laa ngca ayikho kwimeko yokokuba umzimba ungazithatha izakhamzimba zikhawuleze ziyityebise. Kukho iirhorho ezipha ngaphakathi esiswini ezimsebenzi wona ikukusila laa ngca, ziyenze izakhamzimba zibe kwimeko yoba zikhawuleze zifumaneke emzimbeni, msasazi. So iMaxibico Super inika amandla kakhulu ke kwezo rhorho zipha esiswini, zenze umsebenzi wokokuba ziyisile mandla ngokukhawuleza ingca, ikhawuleze le gusha ibe semandleni ngokukhawuleza. So ngokuvusa amajoni omzimba ngawo ke ngoku ahamba ayolwa nale ntsholongwane inganyangekiyo. Uyibone igusha yakho iphumela ngapha yamsasazi. Yes, yes. Msasazi, make sithi gqabagqaba ngesifo sezintso. Sesinye isifo esiyingxaki kakhulu, ingakumbi ngeli xesha, sesinye isifo esibulala ngesaquphe. Esi sifo sezintso sona, msasazi, yintsholongwane ehleli phaa ezigusheni kodwa ayenzi ngxaki. Ilinde mhla le gusha yondliwa ngombona, yondliwa ngengca elinyiweyo and yaqinisekisa into yoba ayinantshulube ngaphakathi and kwaqinisekisa into yoba ayihlalwanga ngamakhalane. Le meko intle ngokwasemzimbeni izenza ezi gusha zityebe. Yes. Okwakutyeba kwazo, msasazi, ithetha ukuthi kugcwele izakhamzimba, ingakumbi esaa sakhamzimba kuthiwa yiprotein esidingwa kakhulu ngumzimba, msasazi. Yes. So xa ufake laa mbona usondeza kakhulu umzimba mawukwazi ukuvelisa ezaa proteins. Xa ufake laa ngca ufaka laa protein, because laa ngca iluhlaza kulapho ininzi khona laa protein, msasazi. Wow. And xa ubulele intshulube uvala ezi zinto zigqiba laa protein. Xa ubulele amakhalane ugqiba laa nto itya laa protein. So umzimba ukhawuleze utyebe ngoba ngoku imeko yenziwe yavumeleka yantle uba le gusha mayityebe. Le meko ivumele ukutyeba kwegusha ikwayile meko ivumele ukuphindaphindana okanye ukuzala kakhulu kwalaa ntshulube, kwalaa ntsholongwane yenza esi sifo sezintso okanye isifo somgilane. Ezaa ntsholongwane zidinga kanye esi sondlo kuthiwa yiprotein
ukuze nazo zikwazi uzala ezinye izintsholongwane zande kakhulu. Ukwanda kwazo kakhulu ke ngoku Yes. phaya emzimbeni zikhokhelela ekubeni kuyochaphazeleka inyama ezithile zangaphakathi, ingakumbi izintso, ingakumbi intliziyo, msasazi. Then eza nyama zichaphazelekileyo ke ngoku, izintso, msasazi, ziyafa. Yes. And igusha ebulewe sesi sifo, impawu onokuyibona ngazo xa ungqala ngqo ezintsweni, intso ephilileyo ingqindilili, and intso ephilileyo xa uyisika ngesitshetshe iyaqhekeka kubini and uyakwazi uxobula isikhumba sayo, yintso ephilileyo. Kodwa intso ehlaselwe yile ntsholongwane iba tamtam kakhulu, ayisasikeki nangesitshetshe, iyabaleka nje apha esitshetsheni, awusakwazi kwauxobula kwa eso sikhumba. Now, zinintsi ke impawu ongazibona zesi sifo. Iba ngathi bethiwe apha phantsi kwesikhumba, iba nemithambo ebomvu ngongathi iyopha, ingakumbi phaa phezu komlenze, ingakumbi phaya emkhonweni, ingakumbi phaya entanyeni, msasazi. So sesi sifo ke sizibonakalisa ngolo hlobo. Igusha ephethwe yile ntsholongwane ifa ngesaquphe, and xa usenza utyando ubona ezi zinto sele ndizicacisile. Ungumfama ke ophaphileyo, uchopha phezu kwezithende. Ezi zifo zilolu hlobo kuthiwa azinyangeki, uyazithintela kusengethuba. Yiloo nto laa Decasure kubalulekile into yoba amaxesha anjengala, iinyanga ezimbini phambi koba iimazi zegusha zizale, khawuqinisekise uba ezi gusha ziyifumene iDecasure, and uba uyayiqala nqa ukuyisebenzisa uyiphinde kabini emveni kwe-30 days, uphinde uzitofe ngalaa Decasure. Umlinganiselo ke ngulo besithe ngu-3 milliliter. Now xa uyitofe ngelaa xesha ukwalungiselele amatakane azozalwa ukuba makafumane umthubi oshoqololo, oxhotyisiweyo, into yoba eli takane liphuma lingaxhobanga linikezelwe ngunina ngezixhobo zoba umzimba ukwazi nawo owetakane ukuthinteleka kwizifo ezile ngxaki. Loo nto sisithi amatakane azalwa zigusha ebezithintelwe phambi koba zizale, okanye ebezithintelwe kwiinyanga eziyi-12 kuzofika le nyanga uba ezalwa la matakane, loo matakane lawo ame kakuhle kangangenyanga ukuya kwiinyanga ezimbini engenohlaselwa sesi sifo sithi sisifo sezintso. Yiloo nto ke sisithi amatakane azalwa zigusha ebezithintelwe, wathintele wona xa enenyanga ezimbini ubudala, usebenzisa la Oviclos P kuba kaloku sijonge laa ngxaki yengqele. Ukanti amatakane azalwa zigusha ebezingakhange zithintelwe kwezi nyanga ziyi-12 uba kuzothi gqi le nyanga uba ezalwa, wathintele eli wona xa eneveki ezimbini okanye ukuya kwinyanga, qiniseka into yoba loo matakane sowathintele, ngoba umthubi ulambile. So uzama ukugcwalisela emthubini ngokokuba la matakane akwazi ukukhuseleka, angahlaselwa sesi sifo, msasazi. Wow. Msasazi, Yes. zezo zifo ke ebendifuna ndibalulekise zona kakhulu, msasazi. Besisibalile esasifo sithe nguNonci, msasazi, sasibala esasifo sithe ngamathumbu abomvu. But esi sifo uNonci, msasazi, ingakumbi ematholeni, even kakhulu amatakane, msasazi, Yes. azothenwa ngerabha, naloo mathola azothenwa ngerabha. Qinisekisa into yoba iiveki ezintathu phambi koba ufake irekere ubuthintele. Now, isifo besisitshilo sathi le ntsholongwane ingena ngenxeba, ingena kakhulu ngokhokho, ingena kakhulu ngesikhumba esifileyo. Yile ke sesi sifo senza kuqine imilenze yoyi-4, kutshixeke imihlathi. Yiloo nto sisithi ngumhlathi nkci okanye uNonci. Asinyangwa, naso siyathintelwa. Esa sifo ke sokuba bomvu kwamathumbu, sesa sifo senziwa kakhulu zigusha ezivele zafakwa kwingca elihlaza. Okay. Ingca elihlaza, msasazi, ibalulekile emfuyweni, kodwa
okwakutshintsha ngesaquphe kwemo zikhutshwe kwidlelo elomileyo ziyofakwa kwidlelo elihlaza, yazi into yoba uzibizela ngale ngxaki yesi sifo sibulala ngesaquphe, and eso sifo sizibonakalisa ngokuba bomvu okanye ngokuxananaza kwemithambo phaya emathunjini. So kubalulekile ke into yokuba xa uzosifaka kulaa ngca noko khakuzifake kancinci uye usandisa ixesha, 30 minutes ukuya kusuku olulandelayo, ibe yi-hour ukuya kusuku olulandelayo, hour and a half, then emveni koko ke ngoku ungazivulela. Amathuba ayancipha wokokuba ungahlaselwa sesi sifo, kodwa ukuze uqiniseke ume kakuhle anciphe kakhulu amathuba oba ungahlaselwa sesi sifo sokuba bomvu kwamathumbu, kukuba msasazi uqinisekise into yoba uthintele. Yiloo nto ke sithetha kakhulu apha nge-Deca Show. Wow. Msasazi, ndicinga into yoba uba akukho mibuzo nexesha lethu selimke kakhulu. Selimkile, well, ya hayi ayikho Mr. Nqeto apha phambi kwam, ndiyaqonda uba ngaba baphulaphule kambe ke bathathe ii-notes apho bakhoyo. Well, ungayiqukumbela ke tata siyivale. Masiqukumbele ke ngelithi ke msasazi, nazi inombolo mfonomfono endifumaneka kuzo ngu-079 427 04. Mandisiphinde, Yes. 079 427 04. Eyesibini ngu-081 30 081 028 1130. Ezi nombolo ke sifikelela ngazo ke siyivukani xa umfama ethe waphoswa ke zezi nkcazelo besizinika nezinye iingxaki umfama adibana ngazo. Sande kakhulu ke napha kwi-WhatsApp groups, idolophu nedolophu ine-WhatsApp group yayo. Xa ufuna ukufunda nangamanye amaxesha ivukani ke isinika ulwazi oluthi ungaya kweza WhatsApp groups. Into yenzayo kwezi namba zombini ndikunike zona, ubhala nje ifani yakho, ubhale inamba yakho, ubhale idolophu yakho, ekugqibeleni uthi WhatsApp. Sendiyazi into yoba ke ufuna sikufake kuloo group. Sinika izifundo qho phaya ekuseni, sinaba kanye kwezi zihloko besinaba ngazo apha emazeni. Msasazi, mandibulele kakhulu ngethuba lakho, ndibulele kakhulu kwabo bathe basiphulaphula. Ndinethemba msasazi noko lena imbiza siyiphakayo Yes. iyatyeka msasazi. Mamela ke xa bendifowunela benika ukuncoma besithi vukani baphethe kakuhle. Wow. Ndonwabe kakhulu ke msasazi xa kanti xa sikulamaza ivukani ityebe ngolu hlobo. Wow. Enkosi kakhulu msasazi. Mr. Nqeto, enkosi kakhulu tata, siyabulela. Siyawuphinda sibe kanti sidibana naye ngoMvulo olandelayo. Mphulaphule, enkosi kakhulu, siyabulela mfama. Siyawela ke ngoku siya phaa ku-8 o'clock apho khona sobe sitshintsha ikhasi sikuphathele inkqubo yamasiko nezithethe khona ukuze singaphulukani nemvelo yethu. Nkosi mphulaphule, siyabulela.